Intencion ta pa djaluna den awe nos hasi un anunsio polítiko, mi ke e un momento di selebrashon awe i pa trese un biento nobo den polítika i intencion ta pa djaluna tin konferensia di prensa den setting mas formal, dus vanuit di coalitie unda ku e esei lo wòrdu hibá, pero pa tòg pa kontestá e pregunta, mi ta kere ku mi ta spera komunidat komprendé ku pa yega na e desishon aki no ta un desishon fásil. E ta un desishon ku ta tuma hopi tempu, ta tuma hopi reflekshon propio. 3 aña den gobernashon, e ta pone bo reflehá unda bo ke hiba bo pais. Esei ta tuma tempu. Esei ta tuma tempu, bo mester dialogá ku hendenan mas serka di bo i den e setting ku mi ta, den setting tambe ku gobièrnu a bira demishonario, ta hasi e situashon ainda mas difísil. Den e konteksto aki, manera minister presidente a menshoná ku Raiz tambe a puntra mi pa e periodo ku nos ta demishonario pa keda fungi komo minister demishonario, mirando ku tin sierto trabounan ku mester wòrdu terminá i esei ta e entendimiento ku tin den momento aki i mi ta kere ku ya mi ta sirbi na diskreshon di e parlamentarionan na momento ku parlamentarionan ta pidi pa mi bandoná e kargo, mi lo hasi esaki. Pa mi mes personalmente, kaba ku e trabou ta un parti di kompromiso ku mi hasi ku Aruba, mirando tambe ku nos ta demishonario. Lo ta diferente si nos tin un aña, 2 aña pa bai, pero nos tin algun siman mas pa bai, tin suppletoire begroting pa behandel, i begroting 2025 mester wòrdu prepará. E trabounan ku ta 95% di preparashon, bo no por simplemente bandoná e kargo pasobra bo a disidí ku den elekshon bo ke bai ku otro plataforma. Esei ta e oferta ku mi a pone riba mesa. E no ta den mi interes pa pone keda den funshon. Mi tin derecho riba overbruggingstoelage, kampaña ta den, dus, pero e kompromiso ku mi a hasi ta ku mi ta hasi mi trabou den forma serio i den kualke trabou bo tin un opzegtermijn di por lo menos 2 luna pa terminá ku bo trabou. No por nada ta di tal forma den otro i mi kere den e komo responsabilidat komo minister no ta diferente. Atrobe mi ta ripití, si parlamentarionan no ke pa mi terminá e trabou, e ora mi ta pone mi funshon ter beschikking, pero mi ta kere ta mas ku responsabel pa mi hasi oferta ei i no simplemente bisa mi ta bai drenta barionan kuminsá kampañá i laga e otro ministernan ku e ku los op e problema. Mi ta bolbe bisa awor ku gobièrnu demishonario, entendimiento ta ku ta hasi solamente lopende zaken, kosnan ku nada nobo, solamente kos afronding di sierto trabounan i esei ta kambia e karakter di e funshon. Dus e karakter di e funshon no ta un funshon mas kaminda ku kosnan nobo ta wòrdu hasi, simplemente afronding di proyektonan. Atrobe, e reglanan ta stipulá ku mi ta sirbi na diskreshon di parlamentarionan. Na momento ku parlamento pidi mi pa entregá mi posishon, mi lo hasi esei, pero mi oferta ta pa kaba ku e trabou pa asina e pais no kai den kaos. Esei ta e oferta ku mi a hasi, kada hende por tin un opinion over di esaki, di manera ku ami ke terminá mi trabou, mi no ke ta na su lugá pa mi kana bai i laga otro hendenan los op e kosnan ku